Good morning mga ka-idol. Idol. So karon maadto ta karon dire sa akon nga maisan. Kay makuha ta sang mais aton nga lagaon. Tapos naabot na gid ko sa akon nga maisan. Amo ni akon mais oh. Lapad ni. Isa ka ektarya niya nga mais. Tika mo, ara ka mo mais. Bot lang. Amo na kay tulog-tulog inyo obra kag maglaag wala tinyo ga pananom sa inyo lupa ka mais ti subong may ara ko sang harbison oh kay amon na kung ara ka mo lupa banati nga ta nakatanom ka mais kay para ara pud ka mo ka harbison hindi lang puro